右側です。京成線と日暮里舎人ライナーはお乗り換えです。The next station is Nippon. The doors on the right side will open. Please change here for the Keisei Line and the Nippon Line.「
8号の通過口を出します。約4分ほど止まります。45分の発車までお待ちください。ご
車は快速上野行きです。